Noswaith dda, a chroeso i'n podlediad o'r hwyrol weddi wrth i ni barhau i gofio heno ein nawddsant Dewi. Mawl i fenw arglwydd grasol, am dy wasg oleuni'r tir. Pan deyrnasai nos a nwybod, nos ddiwawr yr oesau hir. Cair dy ras a draethodd Dewi, a'th gyfiawnder fel y môr. Am dy wasod ffydd i Gymru, mawl i ffenw sanctaidd Ior. Mawl i ffenw arglwydd grasol, am dy was ar gadarn ffydd. Ddysgais i fo yn dy gariad, ddysgodd yntau yn ei ddydd. Diolch am yr haul a'r waenydd, a fu'n agor ei raid ddôr. Myrdd bendithion gorau'r nefoedd, mawl i'th enw sanctaidd Ior. Mawl i'th enw arglwydd grasol, am y meini bywiol hyn, yn eglwys lan adeilad, brynais ar Galfaria fryn. Dyroen i wres ei cariad, a'i ddiysgog ffydd yn stôr, a dyrchafwn yn wastadol, fawl i ffenw sanctaidd Ior. Gan fod cymaint tordd o dystion o'n cwmpas, gadewch i ninnau fwrw ymaith bob rhwystr a'r pechod sy'n ein maglu mor rhwydd, a'r rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaenu nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasom eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasom eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr hollalluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brosiau'n cynorthwyo, Arglwydd prysur ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliannus fyddo enw'r Arglwydd. Ai moliannu yr Arglwydd, a chanu mawl i fenw di y goruchaf, a mynegi y bore am dy drugaredd, a gwirionedd y nosweithiau. Ar ddictant ac ar y nabol, ac ar y delyn yn fyfyriol, canys llawenychais fi o Arglwydd a weithred, yng ngwaith dy fwylo y gorfolefaf. Mor fawredig o Arglwydd yw dy weithredoedd, dofn iawn yw dy feddyliau. Gŵr annoeth ni ŵyr, a'r ynfyd ni feall hyn. Anflodeuo'r rhai annuwiol fel y llysieuyn, a blagur o holl weithredwydd anwireb, hynny sydd i'w dinistr o byth bythoedd. Tiffau Arglwydd, wyt fyrchafedig yn dragywydd. Canys weled elynion o Arglwydd, weled elynion a ddifeithir, gwasgerir holl weithredwyr anwireb, ond fy nghorn i a fyrchefi fel unicorn, ac olew i'r ymheneinir. Fy llygaid hefyd a wel fy ngwynfyd ar fy ngwrthwynebwyr. Fy nghlustiau a glywant fy ewyllys am y rhai drygionus a gyfodant i'm herbyn. Cyfiawn a foldeia fel palmwydden, ac yna gynydda fel cedrwyfen yn Libanus. Y rhai a blannwyd yn nhŷ yr Arglwydd, a flodeuant yng nghyntefoedd ein Duw. Ffrwythant eto yn eu henaint, tirfion ac irau fyddant. I fynegi mai uniawn yw yr Arglwydd yng Nghymraeg, ac nad oes anwiredd ynddo. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Daw'r llith gyntaf o lyfr y proffwyd Ezekiel, a'r 7 adnod gyntaf o'r ail bennod. Wedi i mi weld, syrthiais ar fy wyneb, A chlywais lais yn siarad ac yn dweud wrthyf, Fab dyn, saf ar dy draed, a fe siaradaf â thi. Ac fel yr oedd yn siarad â mi, daeth yr ysbryd arnaf a'm codi ar fy nhraed, a gwrandewais arno'n siarad â mi. Dywedodd wrthyf, Fab dyn, yr wyf yn dy anfon at blant Israel, at y genedl o wrthryfelwyr sydd wedi gwrthryfela yn fy erbyn. Y maent hwy a'u tadau wedi troseddu yn fy erbyn hyd y dydd heddiw. At blant wyneb galed ac ystyfnig yr wyf yn dy anfon, ac fe ddywedi wrthynt, Fel hyn y dywed yr Arglwydd Dduw. P'run bynnag a wrandawant ai peidio, oherwydd tylwyth gwrthryfelgar ydynt, fe fyddant yn gwybod fod proffwyd yn eu mysg. A thithau, fab dyn, paid â'u hofni hwy nac ofni eu geiriau, er eu bod yn gwrthryfela yn dy erbyn ac yn gwrthgilio, a thithau'n eistedd ar sgorpionau. Paid ag ofni eu geiriau, nac arswydo rhag eu wynebau, oherwydd tylwyth gwrthryfelgar ydynt. Ond llefara di fy ngeiriau wrthynt, p'run bynnag a wrandawant ai peidio, oherwydd gwrthryfelwyr ydynt. Fy henaid a fawrha'r Arglwydd, a'm hysbryd a lawenychodd yn Nuw fy Iachawdwr. Canys efe a edrychodd ar ostyn ei grwyf ei wasanaeth ffyddus. Oblegid wele o hyn allan, yr holl genedlaethau am geilwon y wynfydedig. Canys yr hwn sydd alluog a wnaeth i mi fawredd, a sanctaidd yw ei enw ef. Ai drugaredd sydd yn oes oesoedd ar y rhai a'i hofna ef. Efe a ddangosodd nerth a'i fraich, efe a wasgarodd y rhai balch eu calon, efe a dynodd i lawr y cedyrn o'i heisteddau, ac a ddyrchafodd y rhai isel yr rodd. Efe a lanwodd y rhai newynog â phethau da, ac anfonodd ymaith y rhai goludog mewn eisiau. Efe a gynorthwyodd ei was Israel, gan y gofio ei drugaredd, fel y dywedodd wrth ein tadau, Abraham a'i had yn dragywydd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Daw'r darlleniad o bedwaredd bennod llythyr cyntaf Timotheus. Rhybuddio Timotheus. Ond mae'r Ysbryd Glân yn dweud yn gwbl glir y bydd rhai yn y cyfnod olaf hwn yn troi cefn ar y gwir. Byddan nhw'n gwrando ar ysbrydion sy'n twyllo ac yn credu pethau mae cythreuliaid yn eu dysgu. Pobl ddau-wynebog a chelwyddog sy'n dysgu pethau felly. Pobl heb gyd-wybod fel petai wedi'i serio gyda haearn poeth. Maen nhw'n rhwystro pobl rhag priodi ac yn gorchymyn iddyn nhw beidio bwyta rhai bwydydd. Ond Duw greodd y bwydydd hynny i'w derbyn yn ddiolchgar gan y rhai sy'n credu ac sy'n gwybod beth ydy'r gwir. Ac mae popeth mae Duw wedi ei greu yn dda. Felly, dylen ni dderbyn y cwbl yn ddiolchgar. Mae Duw wedi dweud ei fod yn iawn i'w fwyta a dylen ni ddiolch amdano mewn gweddi. Os gwnei di ddysgu hyn i bawb arall, a bwydo dy hun ar wirioneddau'r ffydd a'r ddysgeidiaeth dda rwyt wedi derbyn, bydd di'n was da i Iesu y Meseia. Paid gwastraffu dy amser gyda chwedlau sy'n ddim ond y coelion gwrachod. Yn lle hynny, gwna dy orau glas i fyw fel mae Duw am i ti fyw. Mae ymarfer corff yn beth da, ond mae ymdrechu i fyw fel mae Duw am i ti fyw yn llawer iawn pwysicach. Mae'n dda i ti yn y bywyd hwn a'r bywyd sydd i ddod. Dyma ddiwedd y darlleniad. Yr awr hon arglwydd y gollangu dy was, mewn tangnefedd yn ôl dy air. Canys fy llygaid a welodd dy iachawdwriaeth. Yr hon a baratoes ger bron wyneb yr holl bobl, i fod yn oleuni oleuo'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i'th bobl Israel. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn Nuw Dad holl gyfoethog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a bu farw ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymun y saint, maddeuant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. A'r Arglwydd a fo gyda chwi, a chyda th'ysbryd dithau, gweddïwn. Arglwydd drugarha wrthym, Crist drugarha wrthym, Arglwydd drugarha wrthym. heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a roi uwch anghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn nerthol. Duw, glanhau'n calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. Oll alluog Dduw, a elwais dy was Dewi yn dy gariad at y bobl i fod yn oruchwyliwr ffyddlon a doeth ar dy ddirgeleddau. Yn drugarog caniatâ fod i ni, gan ddilyn purdeb a'i fuchedd a'i zel dros holl efengyl Crist, dderbyn gydag ef dy wobr nefol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd, y bwyddo gyda thi a'r Ysbryd Glân bob anrhydedd a gogoniant, byth bythoedd. Amen. Oll alluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, phob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boi ni, gan i fuddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Goleuai'n tywyllwch ac olygwn i ti o Arglwydd, ac o'th fawr drugaredd amddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad dy unig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Y llinynnau a syrthiodd i mi mewn lleoedd hyfryd, ie, y mae i mi etifeddiaeth deg. Gweddïwn ar Dduw ein Tad nefol, yn enw Iesu Grist ein Harglwydd, ac yn nerth yr Ysbryd Glân. Oll alluog Dduw, yr hwn a roddaist i'n cenedl ni rhai'n dysgu am dy gariad anfeidrol, a saint i'n tywys i oleuni dy efengyl. Diolchwn i ti heno am Ddewi, nawddsant ein gwlad. Cymorth ni adnabod ynddo ef, ac yn ei holl weithredoedd da, dy gariad dwyfol di, fel y bo i ninnau ymgyflwyno o'r newydd i wasanaethu ein pobl, er clod i'th enw sanctaidd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac heno wrth i ni gofio mae nawddsant Dewi, diolchwn am yr etifeddiaeth deg ysbrydol sydd gennym yma yng Nghymru, yn dyddio nôl i oes aur y seintiau, am y llannau sydd yn brithio ein tir, ac am y dystiolaeth di-dor o'r newyddion da sydd yng Nghrist Iesu yma yng Nghymru. Diolchwn am y cewri ffydd sydd wedi cadw fflam ffydd i losgi'n llachar, ac am bawb sydd wedi ein hysbrydoli ni yn ein pererindod ffydd. Gweddïwn dros yr Eglwys yng Nghymru, wrth iddi gadw'r tystiolaeth honno'n fyw yn ein dydd a'n hoes. Oll alluog a thragwyddol Dduw, sy'n llywodraethu pob peth yn y nef ac ar y ddaear, yn drugarog gwrando weddïau dy bobl, a dyro i'r Eglwys yng Nghymru bob peth angenrheidiol i'w lles ysbrydol. Dyro ras i'r rhai sy'n gweinyddu dy sanctaidd air a sacramentau. Nertha chadarnha'r ffyddloniaid, amddiffyn a chyfarwydda'r plant, diddana chymorth y cleifion, deffro'r difraw, achub y syrthiedig, adfer yr edifeiriol. Symud ymaith bob rhwystr i ledaeniad dy wirionedd, a dwg ni oll i fod o un galon a meddwl yng nghymdeithas dy lân eglwys, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Yn yr un modd gweddïwn dros ein cenedl, ac am ein perthynas â gwledydd eraill. Na foed i'n cariad tuag at ein cenedl a'n diwylliant fod yn fewnblyg nac yn gul, ond cofiwn ein bod yn rhan o ddiwylliant sydd yn fyw ac sy'n cael ei cyfoethogi trwy ein hymwneud ag eraill. Oll alluog Dduw, brenin y cenhedloedd, a ddewisaist genedl fechan plant Israel i ddebynion ar uchel. Caniatáu ni yng Nghymru ddefnyddio dy roddion o natur ac o ras a gawsom yn gynhysgaeth gennyt, a bod yn barod i'w rhannu ag eraill, gan dderbyn yn llawen yr hyn sydd ganddynt hwy i'w rhannu â ni, trwy yr un a fu farw ac atgyfododd dros yr holl fyd, Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac wrth i ni ddiolch am yr heddwch sydd yn ein gwlad, cofiwn am rhannau eraill o'r byd sydd yng nghanol gwrthdaro enbyd, gan gofio yn arbennig hyn o sefyllfa a phobl Myanmar. O Arglwydd, Dduw yr holl genhedloedd, llewyrcha dy wyneb ar bawb sydd dy angen di heddiw. Rho iddynt y tangnefedd hwnnw na all y byd ei roddi, fel y dileir pob casineb a chreulondeb sydd yn achosi rhyfeloedd, ac fel y delo bawb ym mhob man i oddef a pharchu ei gilydd mewn cariad a brawdgarwch, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A gweddïwn dros gartrefi ein gwlad, enwedig yn ystod y cyfnod clo hir hwn. O Arglwydd, ein Tad nefol, bydd gyda ni yn ein cartrefi yn ystod y dyddiau hyn. Gwna ni'n gariadlon ac yn amyneddgar i'n teuluoedd, yn maddau i eraill wrth gofio cymaint yw ein hangen ni ein hunain am faddeuant. Cadw ni rhag colli ein tymer a bod yn ddiystyr o eraill mewn pethau bach. Gwna ni'n barotach i'r rhoddi nag i dderbyn, a chaniatáu ddeddf sanctaidd cariad deyrnasu yn ein calonnau, gan ddwyn i ni rhagflas o'th deyrnas, lle y bydd dy gariad yn llawenydd di-ddiwedd i'th bobl yn oes oesoedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Parhawn i weddïo dros bawb sy'n dioddef mewn corff, meddwl neu ysbryd y noson hon, a thros bawb sy'n gofalu amdanynt. Iesu ein Hiachawr, rhoddwn y cleifion i'th ddwylo tyner, ysgafnha a'u poen, ac iachâ y niwed a wnaed iddynt, mewn corff, meddwl neu ysbryd. Bydd yn eu plith yng nghymorth a'u cyfeillion, a thrwy ofal y meddygon a'r nyrsys, a chynhesa nhw â gwres dy gariad, yn a phob amser, gweddïwn yn ei enw. Amen. Oll alluog a thragwyddol Dduw, Clodforwn dy enw am i ti roddi'r genedl o oes i oes gwragedd a dynion a fu'n gyffeiliad ac yn addurn i'n gwlad ac yn destun clod i'r holl fyd. Yn arbennig wrth i ni gofio Dewi Sant, a ddysgodd i ni garu'r pethau bychain sydd yn annwyl yn dy olwg di, boed i ni fod yn ffyddlon i'w ddelfrydau ef, fel y delom o ddydd i ddydd yn debycach i ti dy hun, yn enw ac yn haeddiant dy annwyl Fab, Iesu Grist. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras, Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân efo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. O Arglwydd am dy saint fi yno tyman byw, gan wneud dy waith fel nefol y fraint, ein diolchgarwch clyw. O derbyn am dy saint ein mawl anheilwng hyn, ti oedd ei gwobr fawr ei maint, a'i can wrth rodio'r glyn. Yng ngrym y stormydd du, perffeithrwydd mawr ei ffydd, Ysbryd sanctaidd ynddynt fu, a nerth yn ôl y dydd. Hunasant yn dy hedd, i ti bo'r moliant mwy, o nerth a ninnau hyd a bef, bob dydd i'w dilyn hwy. Dyrchafwn ninnau gan anunol gyda'r llu, i'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân, un Duw tragwyddol efry. Os dygir di'r pethau hyn i sylw'r gynulleidfa, byddi'n was da i Grist Iesu, yn dy feithrin dy hun â geiriau ffydd a'r athrawiaeth dda yr wyt wedi ei dilyn. Y chweched adnod o'r bedwaredd bennod o epistol cyntaf at Timotheus. Heriol, di-flewyn ar dafod, oedd cynnwys y ddwy lith a gawsom heno fel rhan o'r hwyrol weddi. Mae'n rhaid i mi gyfaddef bod yna rhannau o'r Beibl sy'n gwneud i mi wingo ychydig wrth eu darllen neu wrth wrando arnynt. Mae'r geiriau yn gallu bod yn siarp, yn ddigyfaddawd, enwedig gan eu bod yn eiriau sydd ag awdurdod iddynt. Wedi'r cyfan, o'r Ysgrythur y daw y geiriau hyn, y llyfr hwn sydd yn ein dysgu, ein cysuro, ac yn ein ceryddu, y llyfr sydd yn ein harwain at y gwirionedd a'r gair, sef Iesu Grist. Mae 'da ni gyd ein hoff rhannau o'r Beibl, a hefyd y rhannau dydyn ni ddim mor hoff ohonyn nhw am ba bynnag reswm. Mae rhannau o'r Beibl fydden ni byth yn eu darllen o ddewis, ond dyna sy'n dda am ddilyn llithiadur. Mae'r llithiadur yn ein tywys ni i'r darnau llai adnabyddus o'r Beibl ac yn ein gorfodi ni i fynd i'r afael â phynciau na fydden ni o ddewis yn trafferthu neu yn eu hystyried. Ac mae'r ddwy lith heno wedi eu gosod yn y llithiadur ar gyfer yr hwyrol weddi a'r ŵyl Ddewi. Ac er yfory yw'r cyntaf o Fawrth, a'r ŵyl ei hun, nid oes niwed i ni dreulio ychydig o amser heno yn ei hystyried yng nghyd-destun a'i nawddsant yn barod ar gyfer yfory. Ac efalle da hynny, oherwydd yfory, beth bynnag bydd natur y dathliadau, Bydd Dewi Sant yn cael ei bortreadu â cheninen yn ei gap a chennin Pedr ar ei frest, Ac ychydig o sôn fydd am y ffydd oedd yn symbyliad iddo a'r efengyl yr oedd mor barod ac mor frwd i'w rhannu. Dwi'n siŵr bydd digon o sôn yfory am gwnewch y pethau bychain. Dwi'n siŵr bydd digon o sôn am byddwch lawen, ond faint o sôn fydd am y cymal yn y canol. Y cymal holl bwysig sy'n diffinio a llawenydd ac sy'n ysbrydoliaeth i wneud y pethau bychain, sef cedwch eich ffydd a'ch cred. Mae geiriau olaf Dewi Sant fel triptych. Mae tri darlun mewn triptych, a'r darlun sydd yn y canol yw'r darlun pwysicach o'r pwysicaf o'r tri. Y darlun sydd yn y canol yw'r darlun sy'n rhoi ystyr i'r darlun ar y dde ac i'r chwith iddo. Mae'r naill ddarlun a'r llall i'r un canolog, yntau yn taflu goleuni arno ac yn ei esbonio. Mae angen y tri er mwyn gweld ystod ystyr y darlun. Felly, gyda'r thriad Dewi Sant, mae angen y tri er mwyn i'w neges fod yn gyflawn. Wrth anghofio lle canolog ffydd y mywyd Dewi Sant a'i neges, yr ydym yn ei amddifadu o'r hyn ydoedd a'r hyn oedd yn ganolog i'w fywyd. A oes modd i ni feddwl am gyfraniad Dewi Sant i Gymru heb i ni feddwl am y ffydd oedd yn ei cynnal ac am y ffydd yr oedd yn ei chadw ac yn ei chyhoeddi, a hynny yn wyneb gwrthwynebiad a difaterwch mawr. Nid pawb oedd yn hapus i weld y ffydd Gristionogol yn gwreiddio yn y tir a chynyddu mewn poblogrwydd ymhlith y bobl yn oes aur y seintiau. Yr oedd angen dycnwch a dyfalbarhad i gadw'r ffydd a'r cred yn fyw. Ac i'r rhai oedd yn dymuno bod yn ddilynwyr i Ddewi Sant, yr oedd angen mwy felly. Roedd hunan ddisgyblaeth Dewi mor llym, ac yr oedd yn disgwyl i'r rhai oedd yn ymuno ag ef ddangos yr un hunan ddisgyblaeth. Mor llym oedd Dewi Sant. Roedd yn rhaid i'r mynachod yng Nglyn Rhosyn, sef Tŷ Ddewi, dynnu'r arydr eu hunain yn lle defnyddio pâr o ychen. Doedd dim diod cadarn, na chwaith cig ar y fwydlen. Ac eto, roedd yr hunain ddisgyblaeth yn rhan o'r genhadaeth, o fyw'n syml a throedio'n ysgafn ar y greadigaeth er mwyn gallu gwasanaethu Duw yn well. Un o nodweddion y cymunedau cynnar Cristionogol hyn oedd eu bod yn wahanol i'r diwylliant o'u hamgylch. Roeddent yn gymunedau o addoliad ac o addysg a chymunedau lle yr oedd croeso i'r dieithryn ac ymgeledd i'r anghenus. Cymunedau oedd y rhain oedd yn byw cariad Crist o ddydd i ddydd a thrwy efelychu cariad Crist yn eu byw beunyddiol yn denu eraill i weld y grym oedd gan y cariad hwn i newid bywydau. Ond roedd yn golygu gwaith caled, gwaith lle roedd angen dycnwch a dyfalbarhad a hunan ddisgyblaeth. A dyna beth y mae ein llithoedd heno yn canolbwyntio arno. Mae'r ddwy lith yn onest iawn ynglyn â'r waith caled, y dycnwch a'r dyfalbarhad sydd angen i gadw'r ffydd a'r cred yn fyw. Efallai dyna un o'r resymau y maen nhw'n gwneud i ni deimlo'n anghysurus. Mae'n gallu teimlo fel tasg amhosibl sydd y tu hwnt i'n gallu, enwedig pan deimlwn fod y frwydr eisoes wedi ei cholli, neu does dim lle i ffydd bellach tu allan i'n ffydd bersonol neu oddi mewn i'r eglwys, rhywbeth ar gyfer grŵp fach o bobl a'r mwyafrif bellach a dim diddordeb o gwbl am feddwl am faterion ffydd, heb sôn am arfer y ffydd. Cymerwn ein darlleniad o lyfr Ezekiel, Duw yn galw'r proffwyd. Yn y darlleniad hwn, galwodd Duw Ezekiel i fynd at bobl Israel yn ei ddydd ac i lefaru geiriau'r arglwydd wrthynt pryn bynnag a wrandawant ai peidio. Cawn geiriau megis ystyfnig, gwrthryfelgar, wyneb caled, i ddisgrifio ymateb y bobl i'r proffwyd. Geiriau sy'n gwneud i ni deimlo'n anghysurus wir. Ac eto, anfonodd Duw Ezekiel i fod yn broffit, y broffwyd iddo, i fod yn arwydd, i fod yn dyst i'r bobl, gan wybod y bydde'r mwyafrif mwy na thebyg yn ei anwybyddu neu yn ei wrthwynebu. Galw Ezekiel i fod yn dyst ffyddlon iddo a wnaeth Duw, gan ei rybuddio cyn iddo ddechrau, nid hawdd nac yn ddi-rhwystr y bydde'r gwaith. Ac ar yr un pryd, ni fydde'r ymdrech heb ei fendithion chwaith. Ac yna, yn yr ail lith o epistol cyntaf at Timotheus, fe gawn yr awdur, mwy na thebyg Sant Paul, yn annog Timotheus fel arweinydd yr eglwys i aros yn gadarn, i beidio â chael ei dynnu'r naill gyfeiriad a'r llall gan ddadleuon dibwys, megis pa fwyd sy'n iawn i fwyta, neu beidio, neu gael ei denu gan chwedlau bydol. Pobl yn lle pregethu efengyl cariad Crist, yn pregethu neges arall, gan bwysleisio'r gyfraith yn lle rhyddid a ddaw trwy'r efengyl. A beth oedd cyngor Paul i Dimotheus, ond i aros yn ffyddlon yng ngeiriau'r ffydd, hynny yw geiriau Iesu Grist a'r athrawiaeth dda yr oedd wedi ei ddilyn. Roedd Paul yn annog Timotheus i gadw ei ffydd a'i gred, oherwydd y mae ffyddlondeb ynddo ei hun, ein ffyddlondeb i Grist, yn arwydd i eraill o'r hyn sy'n bwysig ac o werth i ni yn ein bywydau. Ein galwad fel Cristionogion yw'r alwad i fod yn ffyddlon i Dduw yng Nghrist Iesu ac i arfer ein ffydd, neu yng ngeiriau Sant Paul, i ymarfer duwioldeb. Trwy ymarfer ein ffydd, y cadwwn ein ffydd a chynyddu yn y ffydd honno. Ac felly wrth i ni ystyried Dewi Sant yng ngoleuni'r llithoedd heno, llithoedd a fydde wedi bod yn fwy gyfarwydd iddo ef nag i ni, dwi'n siŵr, fe welwn y mywyd a'i nawddsant, mae alwad i'r dasg gyntaf oll, y mae pob un ohonom ni yn cael ei galw iddi, sef yr alwad i fod yn ffyddlon. Cadw ein ffydd a'n cred yn fyw ac yn iach ynom ni. Cadw ein ffydd a'n cred yn wyneb difaterwch, yn wyneb gwawd ac ar adegau, ie, gwrthwynebiad. Ac i fynd ati i arfer ein ffydd, fel y gallwn ni dyfu mewn duwioldeb a bod yn dystion ffyddlon i Grist heddiw. Oherwydd wrth gadw ein ffydd a'n cred, yr ydym yn tystio. Tystio i'r cariad hwnnw sydd wedi gafael ynom a'n cofleidio. Tystio i'r cariad hwnnw a welwn ni ym mywyd a gweinidogaeth, marwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist. I'r cariad hwn, ac er mwyn i eraill brofi'r cariad hwn, yr oes Dewi Sant a'i holl fywyd. Cedwch eich ffydd a'ch cred, meddai wrthym ni heddiw. Amen. Cofion gwlad pan llywydd tirion, dy gyfiawnder fafo'i grym. Cadw hir ac hyd gelynion, rhag ei beiau'n fwy na dim. Rhag bob rad, nefol dad, tain a dadau dros ein gwlad. Yma mae befrod ein tadau, yma mae ein plant yn byw. Boed pob aelwyd dan dy wenau a phob teulu'n deulu Duw. Rhag bob rad, nefol dad, cadw di gartrefi'n y gwlad. Mae'n gwyliau'n ddyddiau'r nefoedd yng ngoleuni dairiau glân. Dyro gwlith i'n cymanfaoedd, gwna'i grefu fel ein can. Nefol dad, oed mawr had ar dy fengyl yn ein gwlad. Rhydded rhygyfarch yn llyfr Buchedd Dewi. A hynny dydd Mawrth, y dydd cyntaf o Galan Mawrth, y cymerth Iesu Grist enaid Dewi Sant, a mawr fuddugoliaeth a llawenydd ac anrhydedd. Gwedi ei newyn a'i syched, a'i angerdd a'i lafur, a'i ddirwest, a'i gystudd, a'i flinder, a'i drallod, a'i brofedigaeth, y cymerth yr angylion a'i enaid ef, ac y dygant i'r lle y mae goleuni heb ddiwedd, a gorffwys heb lafur, a, a llawenydd heb dristwch. A bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.